Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 24 tarík August 2026, aijjar hóbor óilde, foila sátot Bangladecór president ore ARSA r torfóttun congratulate goijjé de, iín odda kemp or mazé kessú hóraf manúic ókkol dóriyóre bon gorí diyé de, iín odda ar Rohingyar mamolar babote kessú endilla mocora ókkol Bangladecór mazé duniyar scholar loiyóre goijjé de, iínor babote ar military council or maincé ar Mog bagir zulumor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zibá niki BNP r yar agor Secretary General accíl de, zibá Mirza Fakhrul Islam Alamgir hoó de, ibáre Bangladecór 23 nomboror president hísafe parliament ottún mokoror goijjé, ar híba ziyán zimmadari faiyé yíanore cúndor goríyóre adai goríbar acá loiyóre ARSA r torfóttun congratulate goijjé de yíanor statement or yó dahá giyé. Aró ARSA r torfóttun hoódde, añára dua gorídde, tuáñr ziyán niki zoruri zimmadari ókkol asé ar tuáñr leadership ziín niki asé, iín loiyóre cánti ar insáfor rasta ar Bangladecór public or monor dilor mazé cánti aibó de yíanore añára dua gorí. Ar Bangladecór hókumotor dá Bangladecór public ore añára hás gorí appreciate gorí, ziín niki Rohingya koumore insaniyotor hátere endilla zaga diyé, jan basaiyé, ar zentará hás goríyóre Bangladecór hókumotottún añára acá gorídde, zibá Fakhrul Islam asé, ibáye, ibár leadership or nise Rohingya koumor izzotor sáte, hefazotor sáte wapes nizor góror mazé zai fare de yíanor acá gorí, ar híbar kamiyabilla yó dua gorí, Bangladecóre muúmikká lizaibar endilla acá gorí buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Baade ziín Bangladecór kemp or mazé zibá 25 August aiyédde háilla aibó, ibár mazé event uggúa Rohingya ziín refugee boni giyé goi, itará entezamiyot goríbo de híinor mazé hóraf kam ókkol yáto zulum ottasari, haddor mardor goríbo de yíanor fikir loiyóre Bangladecór torfóttun zibá Tupi Ayub ar Moloi Muhammod Nur. Tupi Ayub hoóde ARO r zibá átiyar group asé, ibár leader, Moloi Muhammod Nur RSO r ziín commander hísabe kemp or leader, itará hóraf kam ókkol goríbo buli APBn fulice dóri felaiyé endilla hoiyóre kemp ottún hóbor mutabek dahá za. Ehá kemp or ziín public ókkol asé, itarar hotá mutabek ziín duizon dóijje, itará fottí uggúa endilla átiyar dóijje de party ókkolor dhoóñr zimmadar, ar itará becabeci hosuri ókkol kemp or mazé goijjé de, héçe guli maijjé, manúic mari felaiyé, dómki diyé, thiañ ókkol usól goijjé, baade bolazurit din bodin mace mace thiañ ókkol lodde endilla hodún manúic. Ar ziín kemp or mazé asé de hás gorí Camp 8E, Camp 8W, Camp 9, Camp 10, Camp 11, Camp 16, baade Hákim Farar kemp ziyán 16 asé, iín or mazé endilla public ókkolor uore becabeci saf diyóre raikké itarar torfóttun en hoiyóre yó endilla hóbor ókkolor mazé lekédde yíanor yó zana giyé. Ar kemp ottún Rohingya ókkole dorhás goijjé buli hoi lekédde, endilla ziín crime ókkol goijjé iínor babote kanuni torika loiyóre endilla saik gora foribó, yían ekkán sóiyi step. ar sáik goríyoré hosúri fadde ói gile Bangladecór kanun mutabek sáza dibolla pablikor torfottún dorhás goijjé buli hoiyóre yó endilla hóbor ókkolor mazé lekédde yíanor yó dahá za. Ehá ziín Ruáingga ókkol hás goríyoré Bangladecór mazé asé, itaráre Bormáye wafes lizaibóu buli hoiyóre hoódde endilla hálotot 10 bosór foijjonto aijja furai zargói de endilla hálotor babote Ruáinggar kessú kessú ekthibist ókkol ar Bangladecór zane pehecan bicí asé de héndilla profesor ókkol, baade politician ókkol, baade hókumotor zimmadar ókkol miliyóre héndilla uggúa uggúa event ókkol gorédde dahá zar. 22 tarík, 23 tarík, 24 tarík, iín din iínor mazé Bangladecóttu duniyar nozoriya daháibolla buliyóre Ruáingga ókkole hondilla duk tokolif ókkol faiyé Arkanor bútore, iínor babote duniyaye nozor dhálibolla ar Ruáinggar mamala international forumor mazé zoldi zaibolla buliyóre endilla event ókkol gorédde dahá za. Endilla hálotor mazé zibá uggúa niki goto hailla Dhákar mazé uggúa event goijjé de híbar mazé zibá Sin Foundationor uggúa lidar ar Ruáinggar ekthibist Mistar Sujauddin Korimuddin hoóde ibár torfottún hás goríyoré duniyaré dorhás gorédde Ruáinggar mamala ziín niki asé iínoré hól gorónor torika noiya estemal gorá foribóu, eén hoiyóre yó hoiyé de dahá zar. Ar héndilla mocora, dialogue híbar mazé becadiya nojuwan fuain ókkol goto hailla Dhákar mazé uiththé ar híbar mazé hotábattára ókkol beca beci scholar ókkolor torfottún hoiyé de dahá giyé. E mocora híbar mazé beca beci bosór foijjonto ói zargói de Ruáinggar mamalar mazé ar Ruáingga koum ókkole zulúm hái aiyé de iín kanuni bebosta loiyóre torika banai estemal gorí zulúm gorí aiyér forók gorédde ar zulúm ottasari ókkol gorédde iín hondilla de yíanor babote histori mutabek daháiye. Baade Ruáinggar mamala sáf goríyoré hótom gorá foredde óito gile Ruáingga ókkolore tarár bada dinna zominor mazé Arkanot hefazotor sáte, izzotor sáte deri foijjonto táki fare fán wafes foóñsa foribóu de yíanor yó hoiyé. Fúañti fúañti Ruáingga ókkol hás gorí 2017-or mazé bec aigiyé goi de ze Ruáingga gín niki asé, ítara hás gorí Ruáingga ókkolottún siyasi hók ókkol, siyasi representative gorá, baade basic right ziín asé, iínoré aijja 100 bosór foijjonto dhoilla bodhoilla gúrai haraiyóre Ruáingga ókkolore hábalaibólla Bormar hókumotor torfottún kanun banaiyóre eijjé policy iínor yó moótor duniyattún juab diya foribóu. Ehón hálot mutabek saádde óito gile, practically saádde óito gile, Borma loiyóre, Bangladec loiyóre zibá uggúa razinama wafes fargaraibólla buliyóre goijjé ibá sóiyi practically hazor mazé aibóu né, eén hoiyóre sual gorí aiccé. Ar zibá uggúa razinama goijjé de hagos asé ibár mazé Ruáingga ókkol wafes zaigói de zomin híinor mazé táke de hítara noóiyoré oinno kiyé pawar átot loi táikke de hítara zodi sain gorédde óito gile, zeén tará zomin híanor mazé edda no táke, yíanot honókkada mani tákibou né? Esádolla Bormar hókumote zodi sain gorér wafes lizadde óito gile, Mog bagiye zaga yíanor mazé hókumot gorédde óito gile, razinama ibá hazot aibóu né, Ruáingga koumor uore zulúm óibou né noóibou, iínor babote sual gorí aiccé. Baade Arkanor uttor dháke hás goríyoré ziín Mog bagi asé, ítara kobza goríyoré raikké de zaga híinor mazé Ruáingga ókkolor uore ziín zulúm ottasari ókkol gorér ar Ruáingar ulda tarár ziín nozoriya ókkol asé, iínor babote yó daháiye, fiucar ot mari Ruáinga ókkol wafes zadde óite gile, Ruáingar zomin, Ruáingar ziín niki hefazoti entezam, Ruáingar zomin ziín asé, iínoré hone sólibo? Naki Ruáinga ókkole nize baze sóli faribó, naki Moge sólibo? Ruáinga ókkolore hefazot hone goribo? Ruáinga ókkolor hók ziín asé, iínor geranti hone dibo? Iínor babote yó Mistar Sijauddinor torfottún sual goriyóre aiccé de dahá za. Yá baade Ruáinga ókkolor elomor babote, lidarcipor babote, kanunor babote, siyasi hókkor babote, baade komiuniti bes ziín niki ham ókkol asé, iínoré cúndor goríyoré ripresentetif hon torika loiyóre goríbo de, iínor babote sáf sutura gorí dahónnan beca beci zoruri, eén hoiyóre Mistar Sujauddinor torfottún hoiyé. Ar Bormaye zibá uggúa razinama goijjé, forcibly displaced person from Myanmar, eén hoiyóre leikké de, bola zuri Bormáttu fargara diyé de manúic iínoré wafes loi zaibo, endilla hoiyé de híanolla. Manúic hári giyé de, tuáñre ki bola zuri duñrai diyé de niki? Héen hoiyóre taráre wafes duñrai no dibo de, yíanor mare ki juab asé, eén hoiyóre yó sual goríyoré aiyér. Kiyólla hoilé Mog bagi ziín asé itará Arkanor mare hás gorí fottí góror dedún niki góror bíra ókkol asé, zomin ókkol asé, iínoré besi yó no faribá, kini yó no faribá, ar bíra mare gíra yó di no faribá, ar góror mare age accíl de héttot tái faribó de, héttun ar zodi barái yó no faribá. Eén hoiyóre Mog bagir torfottún Mongdu Butidongor mare ordar de félai. Goto 15 tarikká Ruáinga ókkolor ziín niki Mog bagir loi bone de dalal ókkol asé, itaráre farar OJM hísabe banaiyé. Itaráre hoódde tuáñrar farar mare gíra barái no faribó, gíra di no faribó, baade gór zodi endilla dhoóñr gorá foddó zodi gorí no faribó, ar zaga zomin ziín asé híinoré honó ejazot sára besi yó no faribó, kini yó no faribó, eken sidda no faribó, endilla hoiyóre Thain Eme Thumor torfottún Ruáinga ókkololla buliyóre endilla kanun fas goijjé buli hoiyóre hoiyé, ar essú zodi híinoré no mane de óite gile kanuni torika loiyóre ekcon loi zaiyum buli hoi hoódde dahá za. Baade ziín Ruáinga koumor guda ókkol, zomin ókkol asé de iínoré héndilla Arkanot Mongdu Butidongor mare ziín niki asé, iínoré halisar guda, yáto héndilla zomin ókkol, iín Mog bagir ejazot sára besi yó no faribó, kini yó no faribó, ar tará girós óile yó iín Mog bagittú abar keriya loiyóre gorá foribó. Endilla ziín niki polisi ókkol asé, Ruáingare duniyar muúntu hoódde añára beggín hók dir, tará endilla ehón honó rasta nái héen hoiyóre hoónor baade ehón fottí góre góre, fottí fara fara Mog bagir torfottún híinor lis gorér. Decóttu dai de hítarar zaga zomin honnín, bíra honnín, baade ehón asé de hítattú hoóhani asé, endilla Mog bagir torfottún híinoré fara fara gór gór zai zaiyóre list ókkol gorér hoódde yíanoré zana giyé. Amottu ehón Mongdu Butidongor mare Mog bagi ókkol beca beci ainné, ar hítara 25 Ogost macor mare ARSA ye RSO ye hámla goríbo de yíanolla buliyóre, ziín decítte ókkol asé, ítara sefti sikiuriti lla buliyóre fara barái diyé buli hoi beca beci fos ókkol Arkanor mare ehón fottí fara fara endilla kinglek gorér, hás gorí Mog bagir morotfuain maiyafuainor dá niyalai diyé, ar híinor mare ARSA ye hámla goríbar dhor de yíanolla decítte ókkolore hefazot goríbolla añára iínoré jari goijjí de endilla hoi Mog bagir torfottún hoór. Ehá Bormaye Ruáinga koumoré lákken goríbo hoódde no, Bangali ókkolore lákken goríbo zettót mare hoiyé. Zibá niki Bangladecór Director General Muhammad Toufiq ur Rahman zibá niki asé, ibáye Bormar ambassador zibá niki Sosumo asé, ibáre dhakiyóre hoódde tuáñra ziín niki Bormát táikke dé asé manúic, iín Bangali no, ar ziínor niki wafes loi zaibo hoór iín Bangali no, tarár identity taráttu asé, tará Bormát táikke dé iín furafuri sabut asé, tarár ekkán identity furafuri asé. Yiánolla itaráre Bangali hoódde, yiánolla añára furafuri keéngua gorí buli keéngua saz yián asé, yián ambassadororé diyé, ar ziín niki wafes fargaraibar ham asé, iínoré zoldi goró, ar wafes loibar ziín niki process ókkol asé, iínoré zoldittú zoldi goró, ar ziín niki añára 8,28,824 zonor list diyé, iínor data zedún niki UNHCR e register gorí internationally recognize goijjé dé endilla organizationor detail ore onorár muúntu foóñsai diyum, endilla óiyoré Bangladecór torfottún keéngua gorédde iín ammare. Ammoto Bormáye hoódde añáráttu ekkána gorí ore golti ói giyé goi dé, endilla yó hoó, endilla gorí gorí ore tará kéla kélai aijja 10 bosór ói giyé goi, honó uggúa Ruáingga wafes Arkan ammare giyé dé nái. Ar zibá Bangladecór military chief Wakaruzzaman zibá niki asé, ibár torfottún hoódde Ruáinggar maábalar zoriya ehón kemp ammare beca beci endilla crime ókkol soler, fúañti fúañti tabletor adda boni zargói, ar cross border ham ókkol beca beci ódde yiánolla buliyóre Ruáinggar maábala iín hál gora zoldi foribó, ar yián ek dine dui dine ói zagói dé maábala, hótom ódde maábala no, iínoré step by step beggín mili zuliyóre gora foribó, endilla hoiyóre Bangladecór army chief or torfottún hoódde yiánor yó dahá giyé. Ehá, ziín Bormá ammare military hókumot fúrai felaibálla buliyóre public ókkolor torfottún átiyar dóriyóre toloiya appue buli banaiyé dé iínoré control goríbolla buliyóre, zibá niki Amerikattún hoilé GPS system, zibá niki Russiar system, zibá niki GLONASS, zibá hoó Global Navigation Satellite System, zibá niki asé, ar Amerikar ibá óilde GPS, Google Location system, ibá loiyóre one way station ziín niki asé, iín Naypyidaw ammare kúlibolla buliyóre Russia loiyóre uggúa razinama, MOU, sign goijjé. Ar Russia ammare senior general Min Aung Hlaing ehón noya president boinné dé, ite loiyóre senior general zibá asé, baade Bormar beca beci sodor ókkol, businessman ókkol, endilla Russia ammare giyé, ar beca beci sodori razinama ókkol sign goijjé. Fúañti fúañti endilla Belarus ammare zaiyóre yó Borma adda Belarusor economy forum uggúa cíkar goijjé, ar híba ammare beca beci endilla sodorir maábala ókkol sign goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar ziín Borma asé, military ye Russia adda Chinare sibi dóijje, ar duniyaiye honó hotá gorí no fare. Borma maábala hál noór, din bodin ódde Ruáingga ókkolor babote duniyaiye hoilé yó asté gorí ore Bormaye ekkána gorí mutai diyé, ítara Bangali ókkol, ítara Bormar decitta no, ar ítara Arkan ammare táikke dé endilla óile yó ítara Bormar decitta no buli hoiyóre juab di Ruáingga ókkol ódde lagatar duk far, ar Ruáinggar bútore báiye báiye ziín niki fosad ókkol asé, iín lagatar gorát asé, ar faida hásil gorí faida hár, ar duk fadde ítara lagatar duk fadde yiánolla buliyóre sóiyi zodi notija tuwa forede ói dekíle mili zuliyóre ham gorónnan beca beci zoruri ói giyé goi. Ar endilla din zibá niki 25 August ammare Ruáingga koumore kotole am goijjé, iínor hátire hás gorí Ruáingga báiyain beggín mili zuliyóre Arkanor zominolla ham goríba buli aca gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli aca gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.